Inggih. Pinih riin lugrayang titiang ngaturang pangaksama suksmaning idep, mugi-mugi prasida napi sané rembayang titiang malih jebos mamargi antar. Ring ajeng Sang Hyang Narada Murti. Pamekas agung pangaksaman titiang majeng ring linggih Ida Sang Hyang Paramakawi. Pamekasnyané Ida Betara sané malingga-malinggih iriki ring Kahyangan Dalem Serongga. Asapunika taler majeng ring linggih Ida Sang Hyang Aji Saraswati. Déning titiang pangkah Duaning kawéntenan titiangé puniki mapi-mapi ririh, mapi-mapi dueg, pangkah minakadi titiang sareng ngurit gegitané puniki. Mugi Agung pangaptin titiang majeng ring linggih Ida Hyang Pramakawi, pamekasnyané ring linggih Ida Sang Hyang Aji Saraswati, mugi-mugi Ida lédang mapaica ring sikian titiang, taler Ida dané sinareng sami. Mugi-mugi linggih Ida Betara pamekasnyané sané malingga-malinggih iriki ring Kahyangan Dalem Serongga, ledang mapaica daging kaweruhan ring iraga sinareng sami. Labda karya tanpa baya. Moga wastu pamargan iraga sinareng sami ngamangguhin sane mawasta labda karya, sida-sidaning don nenten ngamanggihin kapiambeng ring sajeroning pamargi. Kawakas sida pinangi. Asapunika taler, mogi-mogi kapungkur wekas prasida ngamanggihin karahayuan. Namo ayo lan santika. Ning adnyana. Prasida iraga sinareng sami ngamanggihin sane mawasta becik, tur maning santi ring sajeroning kauripan, asapunika taler ring sajeroning adnyana. Lantur sembah bakti titiang. Inggih. Taler lanturang titiang sane pinaka agung baktin titiang. Maring Sang Hyang Raja Kawi. Mungguing baktin titiange puniki boya ja wenten sios katuju majeng ring Ida sane maraga Raja Kawi. Sang Pangripta Itiasa. Boya ja wenten sios sembah titiange puniki majeng ring linggih Ida sane maraga wikan, sane maraga pradnyan, inggihan punika sane ngripta itihasane punika. Ramayana. pawitan Idane, pamekasnyane ring daging sastra suci Ramayana sane kabaos. Iya, Bhagawan. Walmiki. Tabik pakulun, mogi-mogi titiang nenten kacakra dening wibawan Ida, boya ja wenten sios wantah Ida Begawan Walmiki. Titiang nyada pada nglungsur. Sane mangkin titiang sareng kalih nunas ring linggih Ida nglungsur pacang ngrembayang daging-daging sastra sane utama. Kautaman sarina sastra. Pamekasnyane daging sastra utamane punika sane kasurat ring itihasa purun titiang nglungsur pacang ngrembayang. Karya dari Sekar Ali. Sane pacang rembayang titiang ring sajeroning atur ayah titiange ring wengine sane mangkin nganggen sekar alit pamekasnyane. Murdan ipun. Watu Gangga. Maka nama. Sane pinaka bantang carita sane pacang uningayang titiang, boya ja wenten sios wantah Watu Gangga pinaka caritane. Lantur mangkin. Inggih. Sane mangkin nglantur uningayang titiang. Sang Rama. Sané mangkin uningayang titiang mungguing kawéntenan linggih Ida Sang Rama sané wénten ring alasé wayah. Mungguing kawéntenan Ida magenah ring alasé punika boya ja wénten sios ring telenging Giri Himawan sané kabaos. Kawéntenan Ida Sang Rama kairing olih para baudanan Idané nampek irika malinggih. Asapunika taler linggih Ida kairing olih panjak-panjak Idané sami, inggihan punika wateking wanara sami pada tangkil ring Ida. Lan Sang Ari Sang Laksmana. Tur maning linggih Ida Batara Rama kairing olih rain Ida, inggihan punika Ida Sang Laksmana. Sang Sugriwa. Inggih. Risampuné para panjak Idané nampek tangkil ring linggih Ida Sang Rama, ngraris matur Ida Sang Sugriwa sada ban-ban alon Ida matur. Sri Narapati. Inggih, mamitang lugra titiang majeng ring linggih Ratu Sang Narapati, asapunika atur Ida Sang Sugriwa. Mangkin Purun minakadi titiang nangkil ring linggih Iratu duaning wénten sané pacang uningayang titiang. Yén kasukaryan Sang Prabu. Mungguing sané sarat uningayang titiang ring linggih Ratu Sang Prabu. Ngardi kerta setu banda. Boya ja wénten sios, mungguing pakaryan Iratu sané katiba ring sikian titiang lan I Panjak, inggihan punika wantah makarya kreteg setu bandané punika. Pada becik margi ngungsi. Langkapura. Duaning pikamkam linggih Ratu pacang ngungsi jagat Lengkapurané sané mangkin kretegé punika sampun puput tur maning becik pakaryannyané, durus, durus mawaca linggih Ratu.